محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Kita mulailah biarlah. Kita mulai membaca kitab Syiarus Salikin. Sebelumnya kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita seberataan, mudahan dosa kita diampuni lawan Allah Ta'ala, dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian. Dan yang kedua, mudah-mudahan dosa orang tua kita pun juga diampuni lawan Allah Ta'ala, dan juga dosa keluarga kita dan dosa jiran tetangga kita dan dosa seluruh muslimin wal muslimat, mudahan diampuni lawan Allah. Dan yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkat itu yang kita baca, kita selamat seberataan dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi ma nawa syekhuna wa fi salafina salih wa bihi sanadun ilaihi wa masyayikhina wa muallimina wa ustadina wa walidina wa ajdadina wa li jaddadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه Risalatu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu risalah, ini suatu kisah, ini suatu pengenalan yang wajib bagi kita orang yang beriman, yang Islam lagi balik dan berakal, mengetahui akan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ta'ala ba'athan nabiyyal ummiyya al-quraisyiyya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam birisalatihi ila kaffatil arabi wal ajami wal jinni wal insi. Dan wajib kita i'tiqadkan, wajib kita yakinkan dengan seyakin-yakin hati kita, dengan sehabis-habis keyakinan di dalam hati kita bahwasanya Allah Ta'ala itu membangkitkan
mengutus, yakni menyuruh akan Nabi al-ummi. Al-ummi bahasa kitanya kada bisa membaca, kada bisa menulis, itu Nabi al-ummi. Al-Quraisy, bangsa Arabnya yaitu bangsa Quraisy, yaitu Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, dengan menyuruh Allah, dengan mengutus Allah Ta'ala akan dia kepada segala makhluk dari bangsa Arab, dari orang Arab dan ajam, dari orang ajam, orang yang selain orang Arab. Contohnya Afrika, contohnya Asia, contohnya lagi orang selain pada orang Arab, ajam ngarannya, bahasa kitanya kayak itu ya kalau ya. Jadi selain orang Arab dinamakan orang ajam, nah itulah ya. Dan jin, jelas saja namanya, dan jin, dan bangsa jin dan manusia. Nah itu, nah jadi sedikit ini malam dikisah di dalam kitab Syiarus Salikin, membahas tentang pengenalan kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat membaca risalah Nabi ini, mudah-mudahan kita bisa mengenal lebih jauh lawan Nabi kita, mudah-mudahan menghasilkan kecintaan kita, keimanan kita nang kuat lawan Nabi kita. Itu mudah-mudahannya ya, kalau dikarenakan namun seandainya kita kada mengenal kuat, kita kada dalam paham dengan Nabi kita, kada mungkin juga dalam kecintaan kita lawan Nabi, kita mungkin kawa. Jadi mun seandainya ada contoh orang hendak cinta lawan Nabi tapi inya kada mengenal, tapi inya kada belajar nang kaya apa Nabi, kada mungkin dapat cinta. Apa jar? Ajar orang bahari apa jar? Amun tak kenal maka tak sayang ya leh. Nah itulah ya. Karena mungkin bang bisa sayang muninya kada kenal. Jadi harus kenal bujur-bujur, harus bujur-bujur paham lawan Nabi. Kamu sudah paham, kamu sudah kenal, pasti cinta, pasti kuat cintanya. Jadi jaka contoh kita hendak cinta lawan Nabi, kenal-kenal bujur lawan Nabi. Dalam pengenalan kita lawan Nabi ya paling ada ilmunya dulu lah ya. Ilmunya dulu paling gak ada, imbah tuh kesehariannya dulu, imbah tuh pulang perilakunya dulu kita kenal bujur-bujur. Kamu sudah kenal, yakin kan? Kalau sudah diyakinkan, karena timbul aja cintanya di situ. Nah itu telah. Dan juga bahkan di dalam syariat Islam kita, nih, syariat Islam, nang dari kitab-kitab seberatan hukumnya wajib, itu wajib kita tahu nang kayak kisah Nabi ini. Wajib hukumnya, amun wajib itu berarti amun kita kada tahu hukumnya berdosa ya kalamian. Berarti masih menanggung dosa kita. Seandainya kita sudah tahu, bini kita belum tahu, bini kita berdosa juga. Berdosa juga bini kita. Nah seandainya bini kita sudah tahu, anak kita masih belum tahu, berdosa juga anak kita tuh. Bahkan karena nang ditakon oleh orang, nang ditakon malaikat tuh bukan bini kita, bukan anak kita dahulu, kita nang ditakoninya. Dikarenakan kita ini pemimpin mereka itu ya kalau ar-rijalu qawwamu 'alan nisa, laki-laki itu pemimpin bagi bibinian. Bibinian itu nang inya tanggungi, yang inya nikahi beserta anak-anak dua. Jadi mun seandainya anaknya, bininya belum dipadahi masalah agama, berarti masih berdosa lagi. Kita nang berdosa, kita yang sebagai pemimpin masih berdosa. Mudah-mudahan kita sudah padahi inya, mun seandainya masih melanggar, lepas kita. Kada apa-apa lagi kita, nah, tapi mudah-mudahan berkat dipadahi inya masih Allah, inya patuh, itu ya kuncinya selamatnya kalau bian, kuncinya selamat. Apa aja di dalam hadis Nabi itu, kullu nasabin inqata'a illa nasabi, semua nasab itu kainanya nantinya akan terputus, terkecuali ujar Nabi, nasabku, kecuali keturunanku ya Nabi ya Allah ya. Jadi keturunan berataan kita nih selain pada zuriatnya Nabi itu semua itu putus kena. Putusnya pas di hari kiamat, kada ada lagi bading sanakan, kada ada lagi di situ kita. Mbak tuh anak bini juga kita kada ada lagi bakal kaitan karena sudah
di padang mahsyar tuh kada ada lagi. Nah kecuali juriat Nabi aja nang ada. Nah itu pian. Itu. Nah cuman kita seandainya anak kita itu baik kelakuan, beriman lawan Allah, Islamnya kuat juga, menggawi amal-amal nang baik, nang soleh, nang benar. Amal soleh tu amalnya nang benar lah, nang bujur, nang dari agama, nang inya belajar. Nang inya belajar sebagai contoh seandainya menggawi sembahyang, nang sembahyangnya itu inya pernah belajar, bukan teturutan amal soleh itu namanya. Tapi kalau seandainya inya sembahyang kada belajar, tuturutan aja menurut kawan, menurut orang, tapi kada belajar, itu kada amal soleh walau gawiannya itu soleh. Itu penguntungnya orang yang belajar leh. Inya kada diterima amal orang itu umun kada belajar. Fal ilmu i'malu mardudatun la tuqbalu. Maka adalah ilmu itu tidak akan diterima apabila inya kada belajar. Nah itu. Walau bujur ya kalau ya, nah itu. Walau bujur. Nah itu Bang. Mudah-mudahan ya kita anak bini kita beratan hakun di agama belajar ya. Kalau hakun kuatnya di agama. Masalahnya mun seandainya kada hakun kasihan juga kita karena jadi tanggungan doh leh tanggungannya kita memikul beban Bang leh kita sebagai laki-laki ini beban banyak ya, bukan hanya diri kita aja pulang nang diulah beban diri kita nih sudah luar biasa, bebannya luar biasa, apalagi anak bini kita lah. Mudah-mudahannya Pak Asian aja tuh, mudah-mudahannya Pak Asian ya Allah. Itu tadi antaranya lah, yang diantaranya kita harus paham, harus tahu kayak apa Nabi kita. Panasakha bisyara'ihi jami'us syara'i illa ma qarrarahu minha. Artinya membinasakan, menghapuskan oleh Allah Ta'ala dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akan segala syariatnya nabi-nabi yang terdahulu, melainkan barang yang menetapkan ia akan dia. Nah itu. Jadi syariat hukum-hukum Islam, bukan hukum iman lah ya. Kalau hukum iman itu kada dihapus, itu kada diganti. Nah tapi kalau syariat itu digantinya ke mana? Ke Nabi kita. Jadi Nabi kita ini menghimpun segala syariat nabi-nabi yang terdahulu. Jadi syariat nabi yang terdahulu itu sudah kada lagi berlaku sudah. Seandainya kita belajar umpamanya paham ada yang mengesahkan di kita, ujarnya syariat Nabi Musa cara sembahyang kayak ini, cara puasa kayak itu kada lagi berlaku sudah. Seandainya dikerjakan kada ada juga pahalanya, kada ada juga manfaatnya. Nah, itu. Karena sudah terhapus syariat itu, sudah terhapus oleh Nabi kita yang menghapus. Nah itulah sebagai contoh syariat Nabi Musa, ini memadahkan bahwa hari rayanya itu hari Sabtu. Ada lagi sekarang kita hari raya kita hari Jumat yang kalau nah itu sebagai contohnya. Jadi seandainya kita hendak merayakan hari raya di hari Sabtu, ditolak kada berlaku lagi sudah. Itu contoh syariat ya. Nah, adapun masalah iman itu kada terhapus, tetap iman. Iman itu masih ada di nabi-nabi yang terdahulu. Nah, cuman syariat aja yang dihapuskan. Nah, itu jadi menghimpun nabi kita nih daripada syariat yang bahari ya Allah. Nah, itu Bang, alhamdulillahnya itu. Sebagai contohnya itu. Wa faddalahu ala sairil anbiya wa ja'alahu sayyidal bashar, dan melebih-lebihkan dan menganugerahkan dan memfadilatkan Allah Ta'ala akan dia Nabi kita nih, Nabi Muhammad ini atas segala anbiya, atas semua daripada nabi-nabi, dan menjadikan ia Allah akan dia Nabi kita ini penghulunya, rajanya, kepalanya kepada segala manusia. Nah, itu.
Alhamdulillah. Nabi kita itu orangnya. Jadi jaka contoh. Ada pertanyaan orang bertakon lawan kita. Umpama siapa yang paling jadi kepala manusia? Nabi kita. Nah itu pertanyaannya. Siapa yang paling hebat lawan Allah Ta'ala ma'rifat? Nabi kita. Nah jaka bahasa contohnya kayak itu. Karena Nabi kita ini penghulu segala manusia. Itu umpat juga di dalam situ Nabi Rasul beratan sampai ada yang mengatakan di dalam ilmu tasawuf itu semua makhluk yang paling dimuliakan dan termuliakan yaitu Nabi kita beratan. Semua makhluklah nang diulah lawan Allah Ta'ala. Arash, lauhim mahfuz, langit, bumi seberatan Nabi kita nang paling mulia. Nah itu Quran bang sama. Quran itu satu paket lawan Nabi kita. Nah jadi seandainya kita nih membanding-banding Quran lawan Nabi, kada kau dibanding-banding dikarenakan Quran dan Nabi itu satu paket. Kada kau bisa-bisa ya. Quran terkeluar terbit Quran daripada Nabi kita. Ya kalau lah terbitnya Quran dari Nabi kita, mun seandainya kita hilangkan Nabi kita, kada ada Quran. Ataupun seandainya Quran yang kita hilangkan, kada ada juga Nabi kita. Alih juga lah. Jadi satu paket bang, satu paket. Satu paket. Jadi yang paling besar, yang paling hebat yaitu Nabi kita. Yang sama Qurannya kayak itu. Jadi sepaket lah ya. Sepaket apa aja di dalam surat Yasin ta. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dan terhimpun dan kami kumpulkan dan kami satu wadahkan segala sesuatu itu fi fi imamin mubin, daripada imam yang sangat nyata. Jadi ahli tafsir yang zahir mengatakan imam mubin itu yaitu Quran. Ajar ahli tasawuf imam yang mubin itu Rasulullah. Nah jadi apabila Nabi satu tasawuf, apabila orang syariat mengatakan imam mubin ini Quran, sama satu paket bang. Jadi kata kau dibeda-bedakan lagi. Jadi kita nih ambilnya di tengah-tengah aja, wujud keduanya ya kalau ya. Mbah kita hendak menyalahkan lah wani-wani kita menyalahkan. Kita ilmu kita semana, hendak menyalahkan orang ya kalau ya. Hendak menyalahkan orang ilmu kita ini semana. Kita ini hanya hidupnya Allah. Jadi jangan disalahkan. Seandainya orang hendak memakai Rasulullah yang paling hebat, kada jadi masalah. Seandainya orang mengatakan Quran yang paling hebat, sama aja juga, kada jadi masalah. Tapi kita sebagai orang nang bungol ya, kalau sebagai orang nang kada tapi berilmu ni umpati keduanya. Lane sudah. Umpati keduanya. Semua yang kedua itu bagus berataan. Ya sepaket lah. Sepaket. Mudahan dapat sir Quran kita ya kalau mudahan dapat rahasia Quran. Jadi kita bisa kena. Jadi kita bisa melihat nang kayak apa garang Quran itu. Nang kayak apa garang sebujur-bujurnya isi Quran itu. Sampai-sampai jadi guru bahari orang nang ma'amaliyahkan Quran itu setiap hari dibacanya, karena si orang itu apa aja hajat kabul. Apalagi hajat hendak berdapat lawan Nabi pasti kabul. Nah, itu sirnya Quran tuh dikarenakan si Quran ini kada jauh daripada Nabi. Intinya nang kayak itu aja. Kada jauh benar. Ada jauh daripada Nabi kita. Mudahan dapat siri kita lah, mudahan dapat ya kalau ama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, dan tidak akan berkata-kata
nabi kita itu kecuali daripada wahyu yuha. Sedangkan kita bisa mengatakan wahyu Allah Ta'ala yaitu Quran, berarti yang berkata-kata ini daripada sirnya Nabi. Kelihatan sirnya Nabi nampak di Quran, kita bisa melihat Nabi itu di dalam Quran situ. Dijelaskan Allah Ta'ala zahiran naziran, kelihatan bagi orang yang cinta lawan Quran, kelihatan. Jar guru jua bahari setinggi-tingginya ilmu yang kita pelajari itu fikihnya kah, tasawuf kah, atau tauhid kah, kita belajar siang malam bagi sore tapi kada terbaca Quran ujar sidin seakan-akan ilmu kita tuh nang kaya debu, apabila datang angin nang deras itu hilang. Jadi kada napa-napa aja ilmu kita, artinya ilmu kita nih kada jadi apa-apa dikarenakan debu bang. Nah itu jadi karena Qurannya kita kada terbaca. Nah itu jadi guru balik. Nah tapi jadi umpama kita yang sedikit ilmu, belajarnya sedikit, ilmu sedikit, mengamaliyahkan sedikit, tapi Quran dibaca itu seakan-akan nang kayak pasir yang tebal jadi. Pasir yang tebal, apabila datang angin nang deras itu debunya nang tampul ke sana kemari, tapi pasirnya masih ada di situ. Itu berarti kada hilang ilmunya. Pasirnya nang ke sana kemari itu berarti harum. Jadi orang sana melihat, orang sana mencium bau debunya itu, tapi pasirnya masih ada. Nah itu keuntungan orang nang bisa mengamaliyahkan Quran. Itu nang untungnya luar biasa. Itu pangjar guru bahari lah biar seandainya kita mengaji ilmu apa aja Quran jangan ditinggal dibaca, jangan ditinggal, artinya jangan sampai kada terbaca Quran, biar seayat sehari kata bapak, biar seayat sehari. Ini anu peninggalan Nabi lah, peninggalan Nabi apa aja. Afdalu ibadati ummati tilawatil Quran. Seabdal-abdalnya ibadah umatku itu membaca Al-Quran. Nabi memasani kayak itulah, memasani kayak itu Nabi. Tinggal kitanya aja lagi pian rajin kah kadang membaca Qurannya. Apa aja faqra'ul Quran fa innahu najatan yaumal qiyamah. Bahwa banyak-banyak membaca Quran, banyak-banyak membaca Quran, maka bahwasanya Quran itu kan akan jadi penyelamatnya di hari kiamat. Jelas sejata ya Allah insyaallah. Wa muni'a kalamul iman bi syahadatit tauhidi wa huwa qawlu la ilaha illallah ma lam taqtarin biha syahadatur rasul wa huwa qawlu Muhammadun Rasulullah. Dan ditegahkan dan kada bakal sempurna iman dan kada bakal jadi dikatakan orang itu beriman dengan syahadat tauhid, yaitu dengan mengucap la ilaha illallah apabila tidak disertakannya dengan syahadat rasul. Jelas-jelas ya. Jadi syahadat itu bukan satu dua syahadat kita. Penyaksian, keyakinan itu dua. Satu lawan Allah, kedua lawan Nabi. Jelas ya. Amun lawan Allah, kita yakin Allah tuh sifatnya kayak ini. Nabi kita sama yakin sifatnya kayak ini. Jelas. Nah itu di kitab banyak dijelaskan kita. Jadi seandainya contoh sifat Nabi kita itu sedih, kita yakin sifat Nabi kita itu pemurah, yakin kita Nabi kayak itu. Jadi jangan sama sekali kita menyalahkan sifat Nabi. Kalau kita salahkan berarti syahadat Rasul kita masih belum sempurna. Masih belum dikatakan syahadat Rasul. Belum lagi dikatakan kayak itu. Sebagai contohnya Nabi kita mengesahkan, menceritakan, melajari orang sembahyang caranya yang kayak ini. Ujaran Nabi kita sembahyang itu hukumnya wajib, kita kada menggawi, berarti kita kada syahadat Rasul, kita kada percaya. Nah itu nya syahadat ini pandangan, syahadat ini tekad keyakinan kita. Tekad keyakinan kita lawan Nabi. Namun seandainya kita lawan Nabi kada percaya, kada digawi suruhan Nabi, sama kada mempercayai syahadat Rasul itu juga. Nah itulah ya. Jadi jangan sampai kita salahkan syariat Nabi, jangan sampai. Ini hakikat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, syariat di situ anakannya lah kan.
syariat di situ. La ilaha illallah hakikat. Muhammadur Rasulullah syariat. Jelas di situ ya kalau puasa nang kita lihat, nang kita ikuti Nabi kita. Dikarenakan syariat di situ, bukan kita pengampun syariat Nabi kita ampun syariat. Contohnya pulang sembahyang kayak itu juga, sembahyang syariatnya Nabi kita ikuti, Pak Nabi kita itu Nabi Muhammad itu tuh nang kita ikuti. Apapun nang dari Nabi itu nang kita ikuti, tanda percaya bahwa syahadatul Rasul itu wujud. Ya kalau lah. Mudah-mudahan mudah-mudahan kita kuat nang itu nah, mudahan akhir zaman ini macam-macam sudah pelajaran pian. Macam-macam pun pelajaran yang menyalah-nyalahkan syariat Nabi, macam-macam sudah sampai-sampai jar guru dipesani sidin oleh nang sidin sayang-sayangi itu murid-murid sidin beratan, seandainya engkau bisa melihat kena orang nang kada lagi memakai syariat Nabi, ikam doakan aja sidin orang itu, ikam doakan. Tapi kalau seandainya orang itu kerabat ikam atau orang dekat ikam, tagur ya sidin, inya tuh salah, inya tuh luput inya pandangan keyakinan ilmunya tuh salah besar. Syariat Nabi itu wajib kita jalankan, kada boleh kita kada jalankan. Mun kita kada menjalankan nang kaya pahanak sempurna iman, nang kaya pahanak dikisahkan kita di orang nang beriman leh, kada kawa. Nah itu panglah ya. Umpatan kita Nabi kita ya Allah, mudahan kita kamu umpatin, yaitu mengucap Muhammadur Rasulullah, yakni tiada diterima iman seseorang yang hendak masuk di dalam mengerjakan agama Islam melainkan ia mengucap asyhadu alla ilaha illallah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan, bahwa kada ada sama sekali nang jadi Tuhan illallah, kecuali Allah aja. Nah itu jaka bahasa artinya kayak itulah ya. Itulah di bawah ada telah aku ketahui, aku sudah tahu, aku sudah belajar, aku sudah dikisahkan dengan etikat nang seyakin-yakinnya, bukan setengah etikat, bukan ragu-raguan, enggak ada, bahwa tiada Tuhan, bahwa kada ada Tuhan nang patut disembah, nang patut ditaati dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Ta'ala jua, dan mengucap asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kedalaman artinya, dan aku ketahui dengan i'tikad yang yakin. Jelas situlah, bukan keraguan, bukan setengah-setengah, bukan waham juga, bukan syak juga, kada. Dengan i'tikad yang yakin bahwasanya Nabi Muhammad itu pesuruh Allah Ta'ala kepada segala makhluknya. Pesuruh itu utusan lah ya, utusan sekira orang itu mengikuti sidin, mengikuti Nabi kita, amun diikuti selamat tam sudah. Tapi kalau kata mau empati ya berarti lain golongan toh, golongannya lain. Nah itu, nah mudah-mudahan kita ini orang yang dijadikan Allah Ta'ala untuk selamat lah, mudahan ditakdirkan Allah Ta'ala selamat kita, mudah-mudahan. Jadi kita selamat, mudahan kita umpati risalah Nabi ini. Mun di dalam hadis Nabi itu apa jar? I'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah. Begawi amal ibadat di sini, begawi-gawian, berperilakulah engkau ya Nabi kita, maka bahwasanya perilakumu itu yang memudahkan engkau dengan apa nang dijadiakan bagi engkau. Apabila engkau mudah nyaman menggawi nang baik-baik, berarti ikam digolongkan kepada orang nang baik juga. Tapi kalau seandainya engkau mudah menggawi nang kada baik, digolongkan juga sama lawan orang nang kada baik. Nah itu jelas saja hadisnya di situ, jelas benar hadisnya di situ. Mudah-mudahan ya kita gawian yang baik ini mudah ya, kada berat hati kita gawi. Nah mudah-mudahan menseandai kita berat hati, kita ubah, jangan juga kita kada mau ubah. Kalau kita kada tahu bang, kita kada tahu. Yang mutul mar'u ala ma sya'alaih, matinya seseorang itu berserta dengan apa yang selalu dikehendakinya. Seandainya tuh ketujuhnya menggawi dunia, ketujuhnya inya tuh meninggalkan kebaikan, ketujuh menggawi maksiat, inya tuh berarti matinya kayak itu juga kayaknya, matinya kadang kalanya kayak itu juga kayaknya.
Nah itu mudah-mudahan kita kada kayak itu ya Allah. Mudah-mudahan banget kita kada kayak itu. Sedikit lagi lah kan. Wa alzamal khalqa tasdiqah fi jami'i ma akhbara anhu min umuri dunya wal akhirah. Itulah kan. Dan selalunya senantiasa Allah Ta'ala akan segala makhluk yaitu membenarkan akan dia. Jadi semua makhluk yang hendak selamat pasti membenarkan lawan Nabi. Pasti membenarkan lawan Nabi. Nah itu aja dibenarkan berdasarkan perilakunya ya kalau atau perkataannya kalau kita ketahui itu di dalam kitab menjaga bahasa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata bersabda Nabi kita harus yakin itu ada boleh setengah-setengah lagi dah ada boleh setengah-setengah amun setengah berarti kita kada pas lagi syahadatul rasul kita tak berarti kita kada pas lagi iman kita lawan Nabi kita berarti kita kada pas lagi keimanan kita nang kuat kesan Allah kada pas mun seandainya kita kurang yakin lawan hadis-hadis Nabi berada. Nah sebagai contohnya hadis Nabi apa aja sih Den? Apa aja? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan sempurna iman seseorang daripada kamu ya Nabi kita, sehingga adalah aku ya Nabi lebih engkau cintai daripada anak-anaknya dan daripada abah umanya dan daripada manusia sekaliannya. Nah itu. Jadi mun seandainya kita Nabi kita lawan anak kita masih tertinggi cinta kita ke anak kita daripada kan Nabi kita, berarti kita masih belum sempurna lagi iman kita. Jadi kita belum dipadahkan orang belum lagi, apalagi anak jadi wali Allah Ta'ala belum sama sekali, dikarenakan kita masih cinta lagi lawan anak kita yang alamiah. Nah itu, dan kita cinta lawan diri kita, nah itu pengantiknya itu masih kadang bagus lagi yang kakak itu berpikirannya. Mudahan ya bergegamatan lah yang kita nah sama-sama kita melajari diri kita masing-masing, kita cintai Nabi kita nih, mudah-mudahan kita cintai Nabi kita. Salah satunya itu Jepang jadi motivasi kita nih lah, dikarenakan kita tuh mencintai Nabi itu bakal menyelamatkan kita. Nah itu Jepang syukur alhamdulillah, motivasi kitanya di situ. Seandainya kita hendak menimbulkan rasa cinta, ingatakan Nabi itu menolong kita. Nah itu lebih menolong Nabi kita daripada orang yang dekat lawan kita. Di antaranya abah umat kita. Di antaranya abah umat kita tuh lebih sayang Nabi kita daripada abah umat kita pada tahan. Lebih sayang Nabi kita. Jelas di Quran sudah jelas dikisahkan itu. Jelas itu jelas. Yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pada segala barang yang mengkhabarkan ia akan dia sekaliannya itu daripada Allah Ta'ala, bukan dari yang lain lah ya, bukan dari yang lain, dari Allah Ta'ala. Sama ada ia daripada pekerjaan dunia ataupun pekerjaan akhirat, atau keyakinan kita di situ. Jadi kada boleh kita seandainya kita meyakinkan Nabi itu dari nafsu sidin, kada Nabi itu sebenarnya wahyu daripada Allah Ta'ala. Nah adapun kita ya, kalau nang di Quran apa wan nafsu la ammaratun bisu, adapun kita kan tidak biasanya, adapun kita ni nafsu kita banyak memperkarakan, banyak bertujuan kita kepada kejahatan, itulah kita, itu kita. Amun Nabi kada kayak itu, amun Nabi kada kayak itu. Adapun kita ni nafsu kita ni kebanyakan ketujuan kada baik tujuannya kayak itu. Adapun kita, adapun Nabi kata kayak itu. Nah bisa bijian firman Allah Ta'ala, sabijian kisah-kisah yang diutus oleh Allah Ta'ala.
suruh-suruhan nang baik-baik barataan dalam ya. Jadi di nabi ini kada ada nang bergaya-gayaan, kada ada nang boloco-loco nang jaka bahasa kita tuh nang kada ingat ya Allah, kada kayak itu ya. Kalau ada pun kita nih itu Bang, kita nih hidupnya hitam putih jadi guru bahari kita tuh hitam putih coklat kuning ya kita, amun nabi kita kada kayak itu ya Allah ya Allah. Kada ada warnanya putih seputih-putihnya itu nabi kita, cocok aja Bang lah. Cocok aja apabila sidin itu nanti ulah-ulang Sayyidul Bashar. Cocok benar ya kalau ya. Dikarenakan gitu Bang sih. As-sumyat dengari perhatian. Nah itulah ya. Perkara-perkara yang datang melalui wahyu. Wa annahu la yuqbalu imana 'abdin hatta yu'mina bima akhbara anhu ba'dal maut. Dan bahwasanya la yuqbalu imana, tidak akan diterima ia akan imannya seorang hamba sehingga yu'minu bima akhbara anhu, sehingga ia beriman dengan apa yang dikhabarkan daripadanya ba'dal maut, setelah mati. Nah itu. Jadi perkara-perkara nang dikisah setelah kematian itu bujur. Nang itu daripada Allah Ta'ala. Nang kan yang suratnya jaka bahasa kita tuh nang tukang andarnya iya Nabi kita. Apapun nang diantarkan lawan Nabi kita, nang dikisahkan oleh Nabi kita bujuran. Kisah-kisah maut tuh setelah mati itu bujuran kisahnya, nang di barzakh, nang datang dua irang malaikat batu menakuninya. Seandainya kita kada bisa menjawab catoknya kita, seandainya kita bisa menjawab aman kita, beratan kita sudah bisa menjawab itu selamat dan kita sudah nyaman kita sudah. Nah itu beratan khabar dari Nabi kita, bukan dari yang lain. Kita wajib percaya, wajib kuat kita kepercayaan yang ke situ. Itulah wa awwaluhu su'ala munkar wa nakir, dan awal-awal soal pertanyaannya munkar dan nakir. Wahuma syakhsani, dan keduanya itu syakhsani, suaranya tuh keras. Muhiban, hebat benar orangnya, kuat benar orangnya. Hailani, menakut-nakuti keduanya. Itu dari Nabi kita mengesahkan kita. Itu karena ada aja Nabi kita imbah tuntung nyawa mati itu aja Nabi kita ada tuh ikon malaikat. Malaikat tuh adanya seksi aja sih gitu ya, kalau bahasa kita tuh kayak itu. Malaikat tuh seram aja Nabi kita. Suaranya tuh lebih kejam daripada petir, lebih ngeri daripada petir. Muhiban itu hebat, perkasa orangnya. Ada pernah ikam melihat daripada keperkasaannya itu malaikat yang dua itu. Hailanin, menakut-nakuti keduanya itu. Yuqidanil abdi, mendudukkan keduanya itu akan seorang hamba fi qabrihi sawiyan, dengan sebaik-baik duduknya seorang hamba itu. Kan kayak apa jika bahasa dipaksa berduduk tuh. Itu dihabarkan oleh Nabi kita. Zaruhin wa jasadin, yang mempunyai roh dan jasad. Fayas alani, dan menanyai keduanya itu akannya seorang hamba anit tauhid, daripada perkara-perkara keimanan, daripada perkara-perkara tauhid, war risalah, dan perkara-perkara risalah, dan perkara-perkara syariat. Wa yaqulani, dan keduanya itu mengata man rabbuka. Nah itu kan perkataan, siapa Tuhanmu. Nah itu jaka bahasa kitanya kayak itu yang alamnya. Wa ma dinuk, apa agamanya, wa jaka bahasa apa agamamu. Wa man nabiyyuk, apa siapa nabimu. Wa huma fattanal qabr, dan keduanya itu fitnah pertama kita kena di dalam kubur. Wa su'alahuma awwalu fitnah tu'radu ba'dal maut, dan awal fitnah yang nyata setelah mati. Nah itulah ya. Nah itu awal fitnah nyata setelah mati, yaitu mudah-mudahan nang dikhabarkan lawan Nabi kita percaya, mudah-mudahan kita bisa menjawab jualah, mudah-mudahan kada gampang-gampang. Masanya amun kada percaya juga kita pasti mati juga. Ya kalau biar sekuat-kuatnya kita kada percaya kita pasti mati Bang. Jakanya kita kada percaya kita kada sing matian kada apa-apa.
Itu masalahnya kan itu ya kalau. Jadi wajib percaya aja kan sudah. Percaya kalau kada percaya tiap mati ya baik percaya. Ya kalau biar baik percaya. Bisa hari ini bisa esok kita kada tahu. Kada tahu. Kada babau lah umur kita ini kada babau. Mau nang anom nang Tuhan sampai masa mati. Kalau sudah mati siap-siap datang tuh dua malaikat tak. Jadi jangan lagi ditakun datang, kada pasti datang, nah terkecuali pang lah dapat VIP pang orang tuh, seandainya dapat VIP boleh jadi kada datang. Mudah-mudahan ya kita nang kayak itu orang lah, mudahan kita termasuk orang nang kada didatanginya, mudah-mudahan mudah-mudahan boleh berdoa kayak itu ya kalau lah boleh membaca artinya di bawah, nah ada artinya di bawah ya. Artinya dan bahwasanya tiada menerima Allah Ta'ala akan iman seseorang hambanya itu sehingga percaya, sehingga yakin ia dengan barang yang dikhabarkan, barang yang dikisahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan dia daripada Allah Ta'ala. Semua daripada Nabi, semua daripada yang dikhabarkan oleh Nabi berataan dari Allah, yaitu segala khabar setelah daripada mati dan pamulaan yang dikhabarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang setelah daripada mati, yaitu soal pertanyaannya mungkar wa nakir, itulah ya. Dan yaitu dua malaikat yang sangat hebat, nang sangat seram, nang sangat kuat, keduanya itu lagi menakut-nakuti. Ya, jelas-jelas itulah ya. Adanya pang adanya lemah lembut pang lukan nangkir bila Umar aja Sayyidina Umar aja tenang dikasih ya kalau lah takajut-kajut juga kan apalagi kita nang kata juriat Sayyidina Umar ini jika sudah luar biasa takutannya. Oh biar juriat Sayyidina Umar leh ya tabassul Sayyidina Umar aja kan kita nimbah kada apa boleh aja ya kalau biar boleh aja ya Allah. Amun seandainya lah malam ini adalah biar kita karena kita mendengar ya kalau biar kita duduk di sini beradaan berkat kitab ya kalau berkat kitab mun kawa gen kalau segini takuni ya kalau mun kawa ya kalau kami apa pada aja kami ini penakutan ya kalau lah biar kami ini kalau segini bukan nangkir nang datang polisi aja gen atau tentara ya kalau sesenggotnya panjang sampai ke dahi sampai ke anu nih ajanggut kami giti-gitir sudah apalagi nang kayak bukan nangkir pun ya kalau biar. Jadi itu aja berdoa kami nang bongol gini mudahan jangan didatanginya. Barangnya apakah Bapak Allah Ta'ala ya Allah. Boleh aja berdoa kita ada Bapak ya kalau biar boleh. Kami ini penakutan nang kira. Dan yaitu dua malaikat yang sangat hebat, keduanya itu lagi menakuti, mendudukkan ia akan mayit di dalam kuburnya itu akan duduk yang sangat betul. Duduk nang begitu duduk lah ya. Ya Allah, mempunyai roh dan jasad itu, yang mempunyai roh dan mempunyai jasad itu ditakuni kena. Bertanya keduanya itu akan si mayit atas keesaan Allah Ta'ala dan atas risalah daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atas syariat telah, dan kata keduanya bagi mayit itu dengan katanya Rabbuka wa madinuka wa man nabiyuka, artinya siapa Tuhan kamu dan apa agama kamu dan siapa nabimu, maka menjawab mayit yang dapat kebahagiaan itu dengan katanya, dan kita bisa menjawablah Allah Rabbi, Tuhanku Allah, itulah ya. Wal Islamu dini, agama Islam ni agamaku ya ya. Wa Muhammadun alaihi salatu wassalamu nabiyyi. Ini itu terpanjang sedikit lah jawabannya. Nabi Muhammad itu yaitu nabiku dan ikutanku. Nah mudah-mudahan lah biar Allah Rabbi kita mudah-mudahan bujur, Islam kita mudah-mudahan bujur, Nabi kita yang kita ikuti selalu mudah-mudahan istiqamah kita ikuti Nabi kita itu mudah-mudahan ya Allah biar. Namun seandainya kita sudah beratan aman dan insya Allah pertanyaannya nungkar kira pun aman juga.
Insyaallah lah ya. Jadi kabar-kabar nang setelah mati ini kita wajib yakin. Itu nang jaka bahasa kabar-kabar nang yang andir lah, nang peringatan-peringatan. Karena ada pun kabar-kabar nang nyaman-nyaman pun pasti ada juga kena. Nang kayak bidadari, nang kayak makanan kada singampihan, nang kayak rumah seluas mata memandang. Di sana kayak itu juga apabila baik. Nah, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan kita hendak nang kayak itu nah. Mungkin kita seandainya seada-adanya di sini kada apa. Yang penting di sana kita nyaman. Apa amun di sana nyaman lawas. Lawas di sana berkakalan, di sana mun nyaman, amun di sini seadanya aja. Nah, seandainya sudah yakin kayak itu, tegasi yang di sini, tegasi nang bakal nang di sana tuh yang kalau kita tegasi, kita kuatakan nang di sana, kita utamakan untuk nang di sana. Mudah-mudahan sampai situ jengin dulu lah biar Allah alam bisawab. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab Syiarus Salikin, mudah-mudahan kita seberatan selamat fitnah dunia wal akhirah dan fitnah setelah mati, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa kita, dosa orang tua kita, dan dosa jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan kita selalu di dalam rahmatnya Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah